Cześć wszystkim, witam serdecznie na moim kanale Polska oczami Białorusinki. Od 3 lat z rodziną mieszkamy w Polsce i ten kraj już stał dla nas drugim domem. Tutaj dorastają nasze dzieci, tutaj planujemy mieszkać na stałe. Jak może trochę wiecie, jestem naturą bardzo dociekliwą, lubię czytać, się uczyć i bardzo się cieszę, że mieszkając w Polsce zawsze odkrywam dla siebie coś nowego o polskiej sztuce, literaturze, muzyce, kinie, języku. Właśnie o tym i jest mój kanał. I w tym filmie chcę wymienić 5 faktów o Polsce, które mnie bardzo zaskoczyły. To już druga część na moim kanale. Pierwsza część na taki temat jest tutaj. Ale w tym filmie opowiem nie tylko o tych faktach, których dowiedziałam się dopiero niedawno, ale także i o tych faktach, które zaskoczyły mnie jeszcze kilka lat temu, może kiedy mieszkałam na Białorusi. Myślę, że trzeba wymienić te fakty, bo być może dla Was, jako mieszkańców Polski, to jest już oczywiste, ale obcokrajowcom to robi wrażenie. Pierwszy fakt. W Polsce znajduje się jedna z największych kopalni soli na całym świecie. Kopalnia soli w Wieliczce odkryta była w XIII wieku. I to prawdziwe podziemne miasto ze swoimi świątyniami, rzeźbami i nawet podziemnymi jeziorami. Wiadomo, że za panowania polskiego króla Kazimierza Wielkiego dochody z wydobycia soli dochodziły aż 1/3 dochodów skarbu królewskiego. Wysokie zyski czerpane z wydobycia soli umożliwiły mu m.in. ufundowanie Akademii Krakowskiej, pierwszej wyższej uczelni w Polsce. Akademia przemianowana została później na Uniwersytet Jagielloński. Kopalnia rozrosła się do 9 pięter, ograniczona do 327 metrów. Trasa wycieczki ma zaledwie 150 metrów głębokości i 2 km długości i stanowi największą część całego podziemnego solnego miasta. W 1978 roku kopalnia soli w Wieliczce została wpisana na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. Teraz wydobycie soli w Wieliczce nie odbywa się i one było zakończone w 1996 roku ze względu na koszty i ryzyko związane z tym procesem. Od tego czasu kopalnia została przekształcona w muzeum, które jest popularnym miejscem turystycznym i umożliwia odwiedzającym zwiedzanie historycznych podziemnych korytarzy, komór i unikalnych rzeźb solnych. A jak tak myślicie? Ile turystów odwiedza Wieliczkę? Jestem w szoku. 2 miliony rocznie. Ja tam niestety jeszcze nie byłam, niezależnie od tego, że mieszkamy w Krakowie i to jest niedaleko, ale na pewno zrealizuję to marzenie w najkrótszym czasie. My wszyscy wiemy, że astronom Mikołaj Kopernik jako pierwszy sformułował teorię o ruchu Ziemi wokół Słońca, co w ogóle zmieniło współczesną astronomię. Zapewniam jednak, że nie wszyscy obcokrajowcy wiedzą, że Mikołaj Kopernik był Polakiem. Nawiasem mówiąc, wracając do tematu Wieliczki, pierwszym turystą, który odwiedził kopalnię i którego my znamy z imienia i nazwiska, był Mikołaj Kopernik. Gościł w kopalni prawdopodobnie w 1493 roku. Mikołaj Kopernik urodził się w Toruniu, studiował w Krakowie, ale większość swojego dorosłego życia mieszkał w Fromborku. Właśnie tam przeprowadził większość swoich obserwacji astronomicznych i napisał swoje słynne dzieło o obrotach sfer niebieskich. Mikołaj Kopernik został pochowany we Fromborku, dawniej Frauenburg, w Polsce. Jego grób znajduje się w katedrze we Fromborku, gdzie przez wiele lat pełnił funkcję kanonika. Miejsce jego pochówku budziło wątpliwości przez wiele lat, ale w 2005 roku archeolodzy odkryli szczątki, które później potwierdzono, że należały do Kopernika. Tożsamość szczątków ustalono poprzez porównanie DNA szczątków z włosami znalezionymi w księgach należących do Kopernika. W 2010 roku w tej samej katedrze pochowano z należytymi honorami szczątki Kopernika.
więc ten geniusz jest pochowany w swojej ojczyźnie. Fakt 3. W Polsce znajduje się jeden z najbardziej tajemniczych lasów na całym świecie – Krzywy Las. Na powierzchni ponad 1,5 hektara rośnie około 400 sosen o nietypowej budowie pnia. Pnie wyglądają jak drewniane haczyki na ryby albo odwrócone znaki zapytania. Do tej pory ani biolodzy, ani genetycy, ufolodzy, astrolodzy itd. Nie znaleźli przyczyn krzywizny drzew i dlatego jest duża liczba hipotez na temat wystąpienia takiego zjawiska. Na przykład tajemniczy hodowcy próbowali wyhodować drzewa o egzotycznych kształtach, aby później wykorzystać je w przemyśle stoczniowym czy przy produkcji mebli. Ale ta wersja nie jest do końca spójna, ponieważ w ubiegłym stuleciu do budowy statków używano głównie konstrukcji metalowych, ale zdaniem ekspertów drewno to nie nadaje się do produkcji mebli. Zakłada się, że jakiś nieznany naukowiec nadał taki kształt drzewom, aby nie zgubić się w lesie, ponieważ pnie są skierowane na północ. Także jest wersja, że w tamtych czasach w tym lesie mieszkała wiedźma i ona zaczarowała drzewa, aby schroniły jej dom, a kiedy pojawili się tu drwale, drzewa zaczęły się wykręcać i biczować je gałęziami. Pechowi drwale musieli opuścić tajemniczy las, a pnie drzew pozostały wygięte jako ostrzeżenie dla nieproszonych gości. I wreszcie naukowcy wysuwają opinię, że ten las rośnie w miejscu geopatogennym o właściwościach nieznanych człowiekowi. Swoją drogą przeczytałam, że w tym lesie panuje nietypowa cisza, oznacza to, że tam nie słychać żadnych owadów ani ptaków. Fakt numer 4. Polska jest jednym z czołowych producentów bursztynu na świecie. Bursztyn, nazywany czasami złotem Bałtyku, to skamieniała żywica prastarych drzew i jest jednym z najcenniejszych rodzajów bursztynu na świecie. Głównym regionem wydobycia bursztynu w Polsce jest wybrzeże Morza Bałtyckiego, zwłaszcza rejon Gdańska. Obszar ten jest bogaty w zasoby bursztynu, gdyż miliony lat temu obszar współczesnego Bałtyku porośnięty był ogromnymi lasami, z których powstał bursztyn. Już w starożytności bursztyn wykorzystywano do wyrobu biżuterii i amuletów, a także jako towar handlowy. Bursztyn pozyskuje się na różne sposoby, m.in. poprzez mycie plaż i kopanie w kamieniołomach. W niektórych przypadkach bursztyn odnajduje się przypadkowo, na przykład podczas prac budowlanych. W XX wieku w Polsce dobrze rozwinęło się wydobycie bursztynu. Jednak z biegiem czasu wydobycie stało się mniej ze względu na wyczerpywanie się zasobów i ograniczenia środowiskowe. W Polsce, zwłaszcza w Gdańsku, istnieje wiele pracowni bursztyniczych, w których z bursztynu powstaje biżuteria i różne przedmioty artystyczne. Gdańsk tradycyjnie uważany jest za ośrodek rzemiosła bursztynniczego. Swoją drogą pamiętam, jak moja babcia pojechała do sanatorium nad Bałtykiem i przywiozła kilka biżuterii z bursztynu. Nie pamiętam, ile miałam lat, może 9-10. Zachwycił mnie ten kamień swoim blaskiem, niezwykłością. No i ostatni fakt. I ten fakt będzie bardziej zabawny niż przydatny, ale w Polsce znajduje się największy dom na całym świecie. Architekt domu Jakub Szczęsny wybudował go w 2011 roku, a dom otrzymał imię pisarza i reżysera Edgara Kereta, więc dom Kereta. Domek w największym miejscu ma 91 cm szerokości, a w najszerszym 122. I mimo tak niewielkich rozmiarów dom ma wszystko, co potrzebne do życia. Dom wciśnięty był w 1,5-metrową szczelinę pomiędzy dwoma apartamentowcami. Stalowy budynek wparty jest na metalowych wspornikach.
Rama wykonana jest z metalu, a pół przezroczysty dach z poliwinglanu. Chcielibyście odwiedzić taki dom? Uważam, że całkiem to jest zabawne. Napiszcie proszę w komentarzach, jaki fakt Was najbardziej zaskoczył. Rozumiem, że jako mieszkańcy Polski być może to już wszystko od dawna wiecie, ale być może powiedziałam dla Was coś ciekawego i nowego i czymś naprawdę zaskoczyłam. Będę bardzo wdzięczna za aktywność na moim kanale. Subskrypcje, kciuk w górę, komentarze to naprawdę ważne narzędzie do rozwoju mojego kanału i także będę wdzięczna za drobne wsparcie finansowe na kawkę. Tutaj link. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!